إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, "وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين." Fer rapel, parski rapel li profit bann ki ena iman. Alor, definitivman, dan Koran, kan nou lir Koran, selwi ki lir Koran, selwi ki konpran Koran, oubien selwi ki kapav gagn enn tigit lesans de bann verse an lang franse, angle, et cetera. Alor, zot pou trouve ke Allah subhanahu wa ta'ala, boukou de fwa, li fer referans a enn mo ki apel fasad. Fasad. "إن الله لا يحب المفسدين." Allah, li pa kontan bann ki fer fasad. "والله لا يحب الفساد." Allah, li pa kontan fasad. "ويفسدون في الأرض", bann ki fer fasad lor later. Alor donk, ena plizier bann verse kot Allah subhanahu wa ta'ala pe koz konsernan laksion, vedir fasad, oubien vedir konsekans de sa fasad, oubien selwi ki fer fasad. Alor, ki vedir fasad, frer e ser an Islam? Fasad, nou kapav tradwir li par plizier mo ki, alafin, li retourn ver mem sans. Fasad, enn de bann signifikasion fasad, se koripsion. Koripsion. Alor donk, selwi ki fer koripsion. "ويسعون في الأرض فسادا." Zot fer koripsion lor later. Oubien, enn lot signifikasion pros avek fasad, se laderiv. Vedir deriv. Deriv vedir dan tou bann laspe. Oubien osi, enn lot mo vedir pou fasad, se limoralite. Alor, tousala, dezord, limoralite, dezord, deriv, koripsion. Alor, tousala, se bann sans ki pros avek lemo fasad. Donk, sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou konpran dan Koran, e sirtou kan nou lir bann pep oparavan, e osi dan sa ummat, nou pou trouve ena enn miltitid de fasad. Fasad, li pa enn sel kitsoz. Koripsion, se pa enn sel kitsoz, sa. Koripsion, deriv, dezord, li pa dan enn sel laspe. Ena plizier laspe koripsion ki Allah finn mansione dan Koran. Ena plizier laspe dan tou bann pep. Nou trouv dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala koz enn de bann pli gran koripsion lor later, se lidolatri. Lidolatri, se enn koripsion mazer. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, inn anvway nou, inn kre nou, inn anvway nou pou pronn so linisite, pou fer so ibadat. Me kan enn dimoun li fer deriv, li derive depi so lobzektif, li fer koripsion lor later par pratik lidolatri, par pratik, vedir ladorasion enn lot apar Allah subhanahu wa ta'ala, alor sa se enn form de koripsion ki nou apel sa koripsion ideolozik. Koripsion ideolozik, koripsion konsepsionel. Kan enn dimoun, li koronpi konsepsionelman parlan, li nepli aksepte tawhid, li aksepte shirk, li aksepte lidolatri. Sa se enn form de fasad ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kondane. Enn lot form de fasad, se koripsion spiritiel, ki vedir ke let imin, li ena enn etik. Allah subhanahu wa ta'ala finn kre li pou li fonksionn enn fason. Parski Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, dan Sourat Ar-Rum, "فطرة الله التي فطر الناس عليها." Linstin pir ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kre insan lor la. Dan hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "كل مولود يولد على الفطرة." Tou bann ki pran nesans, zot pran nesans lor fitra, lor linstin pir. Ki vedir, dan nou natir, antan ki insan, nou grandi lor bann etik, nou grandi lor bann kalite, bann valer, ki nou onet, nou brav, nou sinser, nou zanti, nou zenere, nou ena bon kalite dan nou, nou ena sabar dan nou, nou ena le pardon dan nou, nou ena boukou bann kalite ki Allah finn mete dan letr imin. Me ki arive kan nou trouv bann deriv spiritiel, koripsion spiritiel, ki dimoun koumans sanz zot natir ki Allah finn kre li. Li koumans vinn voler. Allah finn kre li onet. Li transform an enn kelkin malonet. Li transform, li sinser, Allah finn kre li, li enn dimoun ki sinser anver lezot. Li koumans vinn ipokrit. Li koumans vinn zalou. Li koumans vinn vanzer. Li koumans vinn konploter. Sa se deriv spiritiel. Alor donk, enn dimoun li derive, li koronpi spiritielman, ki vedir sa, ki tou bann kalite instinktiv ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete dan letr imin, finn kre li lor la, li koumans abandonn sa bann kalite la, volonterman oubien inkonsiaman, pou li tom dan bann lextrem ki kontrer a linstin ki Allah finn kre li, lor lakel Allah finn kre li. Sa se bann deriv spiritiel. Nou ena osi bann lezot form de koripsion ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mansione dan Koran, ki nou kapav apel li bann deriv moral. Bann deriv moral, ki moralman parlan, nou kone ki nou pa sipoze fer sa. Moralman parlan, li pa moral pou nou fer enn kiksoz. Alor, parfwa, arive enn kiksoz, li kapav, teknikman parlan, pena nanye de mal. Me selman, moralman, eski mwa, dan mo pozision, mo gagn drwa fer sa? Mwa, dan mo pozision, mo gagn drwa fer sa? Alor donk, ena bann ideal ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kre pou nou, sirtou mizilman. Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir pou le mizilman lideal, enn lavi ideal. Parfwa arive ena sertenn kiksoz ki li permisib, me selman li pa ideal pou mwa dan mo pozision. Par exanp, enn imam. Enn imam, par exanp, enn dimoun li zwe domino, ki pena larzan ladan, ki pena nanye, li pa pe rat salat, li pena okenn demagozi, li pa pe deranz personn, li pe zwe avek so bann kamarad, oubien li pe kas enn poz dan zardin, li pe zwe domino, san ki li pe kas so bann lobligasion e lalwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pena mal, se enn distraksion, enn ze de sosiete ant kamarad, me eski li moral pou enn imam, kouma li fini sort lor minbar la, li desann zardin Plaine Verte, kas enn poz, dir enn mo paz, ale vini, large? Pa moral, li pa dan so pozision pou fer sa. Alor donk, parfwa arive, nou gagn lot form de deriv, se deriv moral. Nou perdi nou bann ideal. Bann mizilman, ki pe ariv nou, de zour an zour, nou pe perdi nou bann ideal, ki nou ti sipoze meyer, nou ti sipoze meyer, nou ti sipoze enn role model, kouma nou dir an angle. Nou sipoze dimoun get nou, inspire de nou. Me azordi ki arive, parfwa ou inspire de bann non-mizilman, parski zot vinn ideal. Zot pe pronn enn ideal ki finalman ou pa trouv sa dan mizilman la. Lironi sa. Ou nepli trouv sa dan lonette, enn de bann lexanp. Enn de bann lexanp, bann valer moral e bann etik ki inportan dan Lislam, drwatir, lazistis. Lazistis, par exanp, a tit dexanp, lazistis, parfwa arive, ou swaf, ou, kouma dir, ou pa dir anbarase, ou sagrin, kan ou trouv lazistis dan enn non-mizilman, alor ki dan ou frer, ou trouv linzistis. Alor, parfwa, bann deriv, kot vedir, dan bann pratik, kot la, ou trouv enn non-mizilman, ou trouv so propte dan li. Ou trouv li prop, ou trouv li parfime, ou trouv li so linz bien drese lor li, ou trouv li ena enn fason koze, ena enn fason marse. Kan ou trouv sa mizilman la, so linz inn ploye lor li. So linz depi enn semenn lor li pa'nn drese. Inn koumans fer sanz kouler, inn koumans fer loder. Kan ou trouv li marse, inn fini terne, li donn ou le salam aleykoum. Trouve la? Alor donk, nou ena boukou bann kiksoz ki nou pe perdi. Boukou bann deriv, ki se swa konsepsionel, ki se swa spiritiel, ki se swa moral, nou pe perdi nou bann ideal e fasad pe pran plas. Koripsion pe pran plas. Dezord pe pran plas. Alor, kouma sa bann dezord pran plas? Kouma sa bann koripsion pran plas? Kouma nou pe perdi nou bann valer? Kouma nou pe perdi nou bann ideal? Li pa'nn vinn koumsa mem sa. Allah subhanahu wa ta'ala, li pa ras Islam ki'nn donn nou, se nou ki tourn ledo avek Lislam. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou enn din parfe. "Al-yawma akmaltu lakum dinakum." Azordi, mo finn konplet pou zot, zot din. "Wa atmamtu alaykum ni'mati." E mo finn parfer pou zot, zot bann faver ki mo sipoze fer lor zot. "Wa raditu lakumul Islama dinan." E mo finn satisfe pou zot Islam kom mod de vi. Allah finn donn nou enn relizion parfet. Enn relizion ki ena laspe spiritiel, moral, konsepsionel, etik, drwa, fason viv, lizienn, respe de lanvironnman, respe de bann dimoun, tou ena dan larelizion. Kouma nou fer komers, kouma nou manze, nou drwa vwazin, nou drwa antan ki koleg dan travay, kouma nou zer enn pei, et cetera. Mem drwa zanimo. Alor donk, le problem se ke kan nou trouv sa bann deriv, kan nou trouv sa bann koripsion, se pa ki Allah pe ras larelizion, se nou ki pe tourn ledo avek nou bann lideal ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete. Kan nou pe dir nou, se insan. Insan, se limem ki pe sem lakoripsion lor later. Se pou sa bann anz, dan Souratul Baqara, "Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa." Kan to Rab ti dir a bann anz, pe anons zot, mo pe al ranplas enn nouvo espes lor later. Mo pe met enn nouvo espes ki dominan lor later. An sous-entendu, Allah pe al kre enn nouvo ras ki apel insan. Parski insan, konparativman a bann lezot, se bann espes ki bien apre ki Allah inn kre li. Avan li, finn ena boukou, finn ena anz, finn ena djinn, finn ena bann zanimo. Alor donk, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir bann anz, mo pou al ranplas sa lor later par enn espes dominan, bann anz ki finn dir, "Ataj'alu fiha man yufsidu fiha?" Eski to pou al met enn nouvo espes ki pou fer fasad lor later, ki pou fer koripsion lor later? Ki vedir bann anz, kan Allah finn inform li lanatir de letr imin, kouma Allah, dan ki fason pou kre nou, avek ki matier pou kre nou, zot finn fini kone ki letr imin potansielman, li enn sours de koripsion, li enn sours de fasad. Nou tou, mwa ou nou tou, potansielman nou kapav vinn enn danze, enn moufsid, enn fouter de troub dan lasosiete. Exsepte si nou swiv Allah so lalwa, nou swiv lansegnman Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. "Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima?" Eski to pou met lor later bann ki pou fer fasad e zot pou fer disan koule? Ki Allah finn dir? Ki Allah finn dir? "Inni a'lamu ma la ta'lamun." Mo konn kiksoz ki zot pa kone. Me Allah subhanahu wa ta'ala, kan li kontign sa paragraf la, landernie ki li dir, "Fa imma ya'tiyannakum minni hudan, faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wa la hum yahzanun." Ki vedir bann anz, zot pa ti ena 100% tor. Kan Allah subhanahu wa ta'ala finn dir zot pe amenn insan lor later, dir, "O Allah, to pou al fer bann fouter dezord vinn lor later, pou fer disan koule, pou fer koripsion lor later." Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn dir, "Non, zot dan erer." Non, Allah pa'nn dir sa, li. Allah subhanahu wa ta'ala finn rezet zeneralite de bann anz. Ki bann anz pe dir, "Eh, tou insan fouter dezord." Non, be to pa kone, dan insan ena ki meyer ki twa. Parmi insan, ena meyer ki twa, anz. Parski ena bann anbiya, ena bann profet, ena bann salihin, ena bann dimoun pie. Alor donk, alafin ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Selwi ki swiv mo gidans, fala khawfun alayhim wa la hum yahzanun." Pou sa bann la, pena okenn frayer e pena okenn sagrin pou zot. Ki vedir fasad e gidans. Allah pe met an valer de kiksoz dan sa paragraf la, koripsion lor later, ki Allah pa'nn rezet sa lide de bann anz ki pou ena koripsion lor later, e dayer, lefe konfirm bann anz zot parol, ki koripsion dan tou so form, koripsion dan tou so form lor later, dan tou so form konsepsionel, spiritiel, moral, etik, dan tou so form ena koripsion lor later. Ki vedir bann anz finn ena rezon. Me, kot zot finn ena tor, zot pran tou insan, zot met dan mem panie. Non, ena bann ki meyer. Ena bann ki pa pou fer koripsion. Ena bann ki pa pou fer dezord lor later. Me kisannla sa? "Faman tabi'a huday." Selwi ki swiv mo gidans. Ki vedir insan, Mwa ou, si nou anvi pa vinn sa eleman de dezord lor later, si nou anvi pa vinn parmi bann dimoun ki fer koripsion, nou pa anvi vinn parmi bann koripter, nou pena okenn opsion exsepte swiv Allah so gidans. Swiv lagidans. Lagidans se kwa? Quran, parol Allah subhanahu wa ta'ala, sunna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Selwi ki swiv Quran, selwi ki swiv sunna, ki vedir swiv, se pa dir mo aksepte. Se pa selman mo konn Quran, mo kone ki verse trouv dan tel soura, mo kone ki lalwa inn dir dan tel soura. Se pa sa swiv Quran. Mo pa ve dir ki mo bizin kone si pa sa hadis la otantik, pa otantik. Se pa sa ki ve dir swiv sunna. Swiv Quran e swiv sunna ve dir konpran Allah ki pe anvi avek mwa e met an pratik. Ki Allah pe atann de mwa e mo met li an pratik, sa ve dir swiv Quran. Ki ve dir swiv lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo finn aprann le mesaz di Profet sallallahu alayhi wa sallam e mo pe met li, mo pe aplik li dan mo lavi. Selwi ki aplik Quran dan so lavi, dan so laparans, dan so lavi piblik, dan so lavi prive, dan so moman de zwa, dan so moman de sagrin, dan so moman ki li for, li feb, li ena larzan, li pov, dan tou sitiasion, se sa personn la ki pe swiv Quran. Lamem soz pou hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Donk, frer an Islam, nou trouv nou dan larealite, fer fas a larealite ke lamazorite dimoun pe fer koripsion lor later. Lamazorite dimoun pe fer koripsion lor later. Alor donk, la nou bizin, nou antan ki mizilman, nou bizin pran parti pri, nou bizin pran parti, ki parti nou pou pran? Ki nou pou siporte, frer an Islam? Koripsion oubien lord lor later? Koripsion oubien nou pou ale fer alezans avek Allah ek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Kestion li bet, me selman dan larealite, nou pou trouv ki kouma, nou trouve komie dimoun vizavi sa realite la, zot ipokrit, oubien kareman zot bann opozan. Nou, antan ki mizilman, nou bizin fer alezans a Allah, alezans a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki ve dir siport lalwa Allah, siport lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, siport Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Ki ve dir sa? Bizin ordonn lebien, anpes lemal. Bizin pratik lobeisans Allah e ordonn lebien, anpes lemal. Dan soura Luqman finn rezim nou responsabilite. Nou responsabilite antan ki mizilman. Luqman radiyallahu anh, ki ti enn gran savan, enn dimoun saz, li pa ti enn profet. Me konsey ki li pe donn so zanfan, ya bunay, premie kiksoz ki li finn donn so zanfan konsey, se aplik Lislam dan twa avan. Aplik Lislam dan twa. Ya bunay, aqimis salat, wa'mur bil ma'ruf, wanha anil munkar. Aqimis salat, aplik lalwa Allah dan twa. La tushrik billah, napa fer shirk avek Allah. Parski li kontradiktwar. Kouma mo kapav momem enn koripter e mo invit ver Islam? Pa kapav sa. Se enn kontradiksion. Mo pa kapav enn koripter, mo pe mont lor minbar, mo pe pres kiksoz ki bon. Kouma kapav? Enn mizilman, li bizin sa ki li koze, li aplik sa dan so lavi. Sa ki li dir, ena li dan so lavi. Ya ayyuhalladhina amanu, o bann ki ena iman, lima taquluna ma la taf'alun? Kifer to dir kiksoz ki to pa fer? Kabura maqtan indallah an taqulu ma la taf'alun. Li tre, ve dir, grav devan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah trouv sa degoutan ki to dir kiksoz ki to pa fer. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn kalifie sa kom enn labouzi, enn lalanp. Mathalul ladhi yuallimu an-nasa al-khayr. L'exemple de celui qui enseigne, qui ordonne le bien, me li oubliye limem. Kamathalis saraj, li parey kouma enn lalanp. Yudi'u lin-nas, li ekler dimoun, li donn dimoun lekleraz, me fodre li bril li pou li donn lekleraz. Pa vinn lalanp. Pa vinn lalanp. Vinn selwi ki, kan ou pe koze, li reflet sa dan ou san laperfeksion. Perfeksion pena sa. Me fodre ke, kan ou pe koze, ou pe dir pa kokin, ou pa enn voler. Ou pe dir bizin brav, fodre osi ou ena bravour dan ou. Ou pe dir drwatir, fodre ou ena drwatir dan ou. Ou pe dir, ou bizin, ve dir, swiv sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, bizin ena li dan ou. Alor donk, sa se lavi enn mizilman. Se pou sa ke Luqman, kan finn koz ek so garson, li finn dir li an premie, aplik lalwa Islam dan twa. Aplik lalwa Allah dan twa. La tushrik billah. Vinn tawhid, napa fer shirk avek Allah, napa kokin Allah so drwa, napa asosie nanye avek Allah, napa konpar personn avek Allah subhanahu wa ta'ala. Answit, dan to lavi de toulezour, meyer aksion ki to fer, se salat, aqimis salat. Aplik salat sink fwa par zour. Aplik salat dan nou sharia vedir sink fwa par zour. E answit, to devwar. Nou pa viv lavi zis pou nou, nou donn viv dan sosiete nou. Si mwa oubien ou, ou ti lor enn, vedir, lor montagn ou tousel. Ou ti koumadir enn mwann, ou tousel lor montagn. Be ki ordonn lebien, anpes lemal? Ou ti a zis fer ibadat Allah. Ou ti a fer zis salat, fer zis tasbih, fer zis zikrullah. Me kot ou ete zordi, ou dan sosiete, kan ou viv an sosiete, ena bon dimoun, ena move dimoun. Ena dimoun ki fer erer, ena dimoun ki derape, ena dimoun ki oubliye, ena dimoun ki neglizan. Ki ou devwar apre ki ou finn dres ou relasion avek Allah, ou pe pratik salat, al-amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar, ordonn lebien e anpes lemal. Li enn devwar obligatwar lor tou mizilman. Ordonn lebien, anpes lemal. Selwi ki pa ordonn lebien e ni anpes lemal, li resanble enn mounafik. Parski mounafik, ya'muruna bil munkar wa yanhawna anil ma'ruf. Mounafik, li fer lekontrer, li ordonn lemal, li ordonn koripsion, li anpes lebien. Alor nou, mizilman, nou devwar, Allah subhanahu wa ta'ala ki pe dir dan Koran, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuna billah. Zot ordonn lebien, zot anpes lemal. Sakenn so nivo. O nivo gouvernman, o nivo enn masjid, o nivo enn sosiete, o nivo lafami, o nivo individiel, sakenn ena so limit pou ordonn lebien, anpes lemal. Ou pa expect ki mo al fer travay gouvernman, mo pena kapasite pou fer sa e mo pena okenn fason pou al fer li. Me selman dan mo nivo, Allah pou kestionn mwa konsernan mo nivo, ki mo'nn fer a mo nivo, ou ki ou'nn fer a ou nivo. Mem o nivo enn lafami, enn lakaz, enn mama, enn papa ek so zanfan, ou pou et kestione konsernan ou zanfan. Wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati, ou pou et kestione konsernan ou troupo. Alor, tou dimoun bizin fer sa gran ibadat ki apel ordonn lebien, anpes lemal. Parski san ordonn lebien, anpes lemal, vedir ena bann konsekans. Ordonn lebien, anpes lemal, ki vedir? Ki vedir ordonn lebien, anpes lemal? Zis koze? Non. Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam finn montre trwa staz dan ordonn lebien, anpes lemal. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man ra'a minkum munkaran," selwi ki finn trouv enn lemal, "falyughayyirhu biyadih," ki li sanz li avek so lame. "Fa in lam yastati'," si li pa kapav, "fa bilisanihi," avek so lalang, li koze. "Fa in lam yastati', fa biqalbihi," avek so leker, "wa dhalika ad'aful iman." Sa se mwins degre de iman. Alor, selwi ki trouv enn lemal, li pe pase, li trouv enn lemal, oubien li lir, li trouv enn lemal, oubien dan video, oubien dan ninport ki fason li finn okouran de enn lemal, so devwar, se ke si sa trouv sou so responsabilite, li bizin aret sa par so lame dapre so kapasite. Parey kouma enn papa, li rant dan lakaz, li trouv enn so fami, so zanfan, so frer, so ser, pe fer enn lemal. Li pa dir, "Non, mwa, sakenn so problem ar zot, mwa, mo gagn mo traka, li, li gagn so traka." Ou pou et kestione de sa le zour di Qiyama. Ou pa gagn drwa res trankil. Ou bizin fer valwar ou lotorite dan ou lakaz. Ou ena lotorite dan ou lakaz, ou bizin ordonn lebien, anpes lemal si bizin servi lafors. Dan lamezir ki si bizin fer, parfwa lafors vedir enn rotin. Parfwa lafors bizin enn rotin, parfwa enn pogne. Parfwa dan ninport ki limit ki ou bizin fer, ki Islam permet ou, parski ou ena enn pozision dotorite. Alor donk, dan ou lakaz, ou ena enn pozision dotorite, dan ou travay, ou ena enn pozision dotorite, ou enn lider, ou ena enn pozision dotorite, ou enn minis, ou ena enn pozision dotorite, ou enn prezidan enn pei, ou ena enn pozision otorite, ou enn lerwa, ou ena enn pozision otorite, ou enn prins, ou ena enn pozision otorite. Selwi ki dan enn pozision otorite, li pa fer sa, li koupab devan Allah e li merit pinision d'Allah lor later e dan axirat. Selwi ki dan enn pozision lotorite, ninport ki nivo li ete, o nivo enn per de fami, o nivo enn imam, o nivo enn alim, o nivo enn minis, o nivo enn kalif, pe inport ki pozision, li pa fer sa premie la, pa swa sa, fer atansion. Kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, selwi ki trouv enn lemal, ki aret li avek so lame, si li pa kapav avek so labous, se pa swa sa, pa dir swazir ant sa trwa la, non. Si to pa kapav, me kan mo ena pouvwar dan mo lame, ki mo pa kapav? Pouvwar dan mo lame, mo bizin fer li. Selwi ki pa fer sa, li merit pinision lor later. Wallahi, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wallahi, la ta'muranna bil ma'ruf," si zot napa ordonn lebien, "wa la tanhawanna anil munkar," e zot napa anpes lemal, "la yushikanna an yanzila alaykum iqaban minas sama, thumma la tad'uwannahu fala yastajibu lakum." Mo fer serman lor nom Allah, si zot napa ordonn lebien, zot napa anpes lemal, li for probab ki Allah desann enn pinision lor zot depi lor lesiel, e kan pinision la inn trap zot, zot kriye Allah, Allah napa reponn zot. Sa pinision pou selwi ki kapav anpes enn lemal, li zwe sourd, mie, aveg, li fer sanse li pa konpran. Pinision Allah kapav desann lor li, to ou tar, sa se parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bizin ordonn lebien, anpes lemal. Si ou pa'nn kapav, lerla ou koze, ou pa res trankil, koz lemal, koz kont lemal. E la, ena boukou bann ki pe manipil Koran ek Sunna, pe manipil Islam. Non, akoz bay la enn minis, mo napa gagn drwa koz li, mo bizin res trankil. Akoz bay la enn minis, mo napa gagn drwa koz sa lemal la, parski zot pou kone, be sa lemal la trouv sou so responsabilite, indirekteman, mo pe atak li. Sa bann matematik satanik la, fodre pa ena dan larelizion. Fodre pa ena dan larelizion. Koran ki finn fer? Koran pa'nn denons lotorite? Koran pa'nn denons lotorite Quraysh? Oubien Koran osi ti bizin dir, non, atansion, Koran vinn Khawarij. Atansion, Koran vinn Khawarij, bizin res trankil lor demagozi, lor fasad bann Quraysh. Parski Quraysh pe fer fasad, zot lotorite bizin an kasiet, bizin kasiet wahi. Wahi bizin pa desann, pa expoz zot. Non, Islam finn sakre pou mizilman, kan ou trouv enn lemal, ou ouver ou labous, ou koze. Ou bizin dir sa lemal, sa lebien. Bann profet, dan tou listwar Koran, ki zot inn fer? Zot pa'nn invit dimoun ver lebien? Zot pa'nn anpes zot lemal? Zot inn anpes zis shirk? Eski bann profet finn koz zis shirk? Eski koripsion dan tou bann pep ena zis shirk? Finn ena shirk, finn ena lomosekswalite, finn ena zina, finn ena koripsion larzan, finn ena lintere, finn ena krim, finn ena linzistis, finn ena abi, finn ena tout sort kalite fasad. Eski profet la ti dir, "Tansion, mo vinn enn Khawarij, mo bizin napa koze"? Sa ki'nn dir, pa les dimoun anbet ou kan imam pe mont lor mimbar, kan pe denons enn lemal, savedir li finn vinn Khawarij. Be sa ki Allah finn dir dan Koran, pa'nn dir bizin ordonn lebien, anpes lemal? Eski la, mo pe dir la, pran enn zouti, ale pik minis la, mo'nn dir sa la, mwa? Eski mo'nn dir sa? Eski mo dir nou tou sorti la, nou al bril lotel gouvernman, mo'nn dir sa la? Pe fer nou krwar ki kan ou koz lemal, ena enn kalite relizion inn devlope dan Moris, ki pe atribie a Lislam, ki ou napa gagn drwa mont lor mimbar, koz konsernan lemal, parski indirekteman ou pe atak gouvernman, si ou atak gouvernman, ou vinn enn Khawarij. Pa krwar ladan. Swiv ou Koran. Swiv lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Pa les ou rant dan sa bann piez. Piez de 300, 400 dimoun. Piez sa bann dimoun ki danzere, ki zot pli danzere ki Yahoud. Ekout mwa, mo pe dir ou. Zot pli danzere parski lennmi a linteryer pli danzere ki a lexteryer. Ou kontan ek sa parol la, ou pa kontan, be sa ou desizion ou. Alor donk, fer atansion, nou bizin, lor mimbar, se enn moman, se enn mwayin pou kapav rapel mwa e ou a lord. Parski ena boukou dimoun, li pa kone ki lemal pe pase. So zanfan pe al lekol, li pa kone ki lemal ena dan lekol. So zanfan pe al travay, li pa kone ki lemal ena dan travay. So zanfan pe gagn frotman avek tel kalite dimoun, li pa kone ki problem ena. Li pa kone ki piez pe prepare. So zanfan pe al lekol, tel lekol, li pa kone dan silabas lekol la ki ena. Ki travay a long term pe fer pou demin ou garson nepli enn garson, ki travay pe fer a long term? Ki travay pe fer a long term pou tifi demin, li pou dir, be papa, mo disan rouz, moushrik la osi so disan rouz, be ki problem? To enn rasis. To enn rasis, papa. Ki kalite plan pe fer? Be si pa koz sa lor minbar, sa lemenn la, kot li pou konn sa? Vir ki tourn, tourn ki vir, nou pa pe dir ki nou pe souzestim koz tawhid, koz salat, koz zakat, koz hajj, koz siyam, tousala se bann kiksoz fondamantal dan Lislam. Me si ou pa koz kiksoz ki ou averti ou pep, be kan pep la pou kone? Lerla mem, savedir indirekteman ou pe kontribie dan fasad. Parski enn de bann form de fasad, les dimoun tom dan piez, res rien a fer. Ou trouv ou frer pe tom dan piez ladrog, ou res trankil. Ou trouv ou frer pe vinn enn omosexuel, ou res trankil. Ou trouv ou ser pe vinn enn prostitie, ou res trankil. Ou trouv koripsion pe kokin larzan oumat, ou res trankil. Ou trouv pe touy ou frer, ou res trankil. Par pretex, si mo koze, savedir mo pe koz kont lotorite, mo vinn Khawarij. E al kasiet ou dan lot planet, do mo frer. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala finn ordonn nou, nou bizin ordonn lebien, anpes lemal. Alor sa, se enn devwar ki aplikab lor tou dimoun ki nou pou et kestione le zour di Qiyama. Selwi ki ordonn lebien, anpes lemal. Frer an Islam, ou kapav trouv ou tousel, me si ou tousel, Allah avek ou, kot problem? Si ou tousel, Allah avek ou, kot problem? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti tousel kan li ti pe ordonn lebien, anpes lemal dan Taif, me Allah subhanahu wa ta'ala ti avek li. Allah subhanahu wa ta'ala ti avek li kan li ti dan lakav, vilnerab. Allah subhanahu wa ta'ala, kan avek ou, ki ou per? Allah subhanahu wa ta'ala, si avek nou, si nou pe bizin bouz devan pou ordonn lebien, napa per larzan, napa per ou lavi, napa per ou bann privilez. Parski selwi ki avan li fer enn pa ver ordonn lebien, anpes lemal, li kalkil so larzan, li kalkil so fami, li kalkil so privilez, li kalkil so, vedir so lix ki li pe viv, be ant li ek enn mounafik, ki diferans? Parski mounafik ki ti dir avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti dir li vinn Islam, denons lemal, "Nakhsha an tusibana da'ira." Nou per, atansion, lamizer trap nou. Mo vinn ar twa la, finalman zot koup relasion ar mwa, zot aret fer komers ar mwa. "Nakhsha an tusibana da'ira. Fa asa Allahu an ya'tiya bil fath, aw amrin min indih." Kapav Allah subhanahu wa ta'ala, atraver sa, donn nou viktwar. Allah subhanahu wa ta'ala deklans sertenn kiksoz dan ou faver. Pa per, per zis Allah. Per zis Allah, me selman res dan lalimit sharia. Napa sorti andeor. Napa fer dapre ou lespri. Napa ordonn lebien, anpes lemal dapre ou lespri. Napa les ou lemosion pous ou pou fer bann betiz. Napa les ou koler gid ou. Non, les ou gide par Allah e Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, tre inportan, frer an Islam, ki nou pran pozision, sirtou la, se moman lomosexualite, gay pride. Gay pride, pa kone kouma zot pe apel sa, gay pride. Alor, donk, lomosexualite pe vinn enn lalwa, kouma dir, proteze par lalwa, me ki pozision mizilman vizavi sa tandans ki pe souleve avek tou so arsenal, tou so zarm, tou so pouvwar deryer li, ki nou pozision? Eski nou res trankil oubien nou debout pou nou kapav protez nou prop zanfan, nou madam, nou bann tifi, nou lafami? Wa salli Allahumma ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala finn koz konsernan lomosexualite e lorizinn de lomosexualite dan Qawm Lut. Qawm Lut, se lorizinn, la premie fwa ki finn ariv lomosexualite parmi let imin, se dan le pep de Lut, alayhi salam. "Ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin. Atatuna adh-dhukran min al-alamin, atatuna adh-dhukran?" Eski zot al gagn rapor sexiel avek zom, zom, zom? "Ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin." Zame finn ena oparavan zom gagn rapor intim avek zom. Sa finn koumans laba, me selman lerla li finn propaze dan tou so form. Koripter, E koripsion finn fer azordi ki lomosekswalite vinn legal dan boukou bann pei. Alor, kan lomosekswalite vinn legal dan tou bann pei, demin, frer an Islam, si ou res trankil, ki prev, ki garanti ou ena, ou garson pa dir ou, "Be papa, to kone, mo pe invit twa mo maryaz, garson la apel sipa Abdul Hay, mo pe al marye avek Jacques." Lerla ki ou fer dan sa ler la? Lerla ki ou got galoupe? Ou dir, "Atann, atann, imam, mo garson, mo krwar inn gagn sorselri, ou kapav fer enn rokia lor li?" Sa ki ou pou fer? Ou avoy sarz lor demon. Alor demon la, seytann la, garson la mem. Eski ou atann sa moman la oubien ou reazir aster la? Islam inn dir nou, ki'nn dir nou? Prepar toultan, prepar an avans. ولتنظر نفس ما قدمت لغد. Ki nou prepare pou apre lamor. Dan sa verse la pe montre nou preparasion, nou bizin proaktif. Nou pa atann enn problem vinn lor nou, apre nou kalkile ki pou fer. Allah subhanahu wa ta'ala inn donn nou bann letap, inn dir nou ki pou ariv nou. Si nou fer sa, pou ariv sa. Si nou fer sa, pou ariv sa. Ki nou bizin fer pou pa ariv sa? Dan Koran, inn mansionn tou sa la, ena. Alor nou osi parey, nou bizin pran nou prekosion. Nou bizin pran prekosion ki nou kominote napa vinn viktim de lomosekswalite e tou so bann malpropte ki zot asosie avek sa. Alor, bineri, omosekswel, LGBT, X, Y, Z, tout sort kalite, bestialite, zanimo satanik. Alor donk, nou kominote bizin solider. Nou bizin solider. Parski si enn dimoun debout, pena okenn pwa sa. Parski atraver, vedir, regroupman, إن يد الله مع الجماعة. Premierman, pou fer fas a sa koripsion, nou bizin sel. Pou nou fer fas a koripsion, lomosekswalite, nou bizin sel. ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. Napa diskite kan pena nanye pou diskite. Napa diverze kan pena okenn rezon pou diverze. Parski ki fer? Parski ou pou afebli, ou pa pou ena lafors. Nou bizin, antan ki enn sel kominote, debout fas a sa tandans gay pride. Enn sel lekor. مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم كمثل الجسد الواحد. Enn sel lekor. Debout avek enn sel lekor vizavi sa lemal. E sa lemal, pena okenn relizion ki kosionn sa. Ke se swa bann kretien, ke se swa bann indou, parski an zeneral, tou bann relizion pronn an zeneral kiksoz ki bon, kiksoz ki moral, an zeneral nou pe koze. Alor donk, pena okenn relizion pou dir, "Non, nou dakor, pran nou tifi fer sanz so natir, pran nou garson fer vinn madam, pran nou madam fer vinn misie." Pena okenn dimoun, li kapav enn mizilman, li kapav enn indou, li kapav enn kretien, personn pa dakor avek sa. Nou tou ansam, sa fleo de lomosekswalite, li konsern nou direkteman, me osi bann lezot. Nou bizin ansam, ansam kapav opoz sa lemal. Parski exis dan Lislam ki nou koopere o nivo bann relizion osi pou nou kapav kontkare sa bann lafors malefik ki pe rod fer lemond vinn nwar obskir, ki pe fer lemond vinn pou Satan. Lemond pou vinn pou Satan si nou pa debout, nou bizin sel. Kouma denons lomosekswalite? Nimero 1, fer dimoun kone, fer dimoun konpran sa danze de lomosekswalite. Me osi, nou pa kapav aret la, parski nou'nn koze la. Kisannla inn tande? Sa omosekswel la, li pa'nn tande li. Sa dimoun ki dan kwin lari pa vinn namaz, li pa'nn tande. Nou bizin aster sorti propaz lemesaz ki lomosekswalite, li pa form parti dan natir insan. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى. Allah, o bann dimoun, Allah pe dir dan Koran, soura Hujurat, nou finn kre zot apartir enn zom ek enn madam. Pena enn trwaziem sex, pena, zom, madam. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها. Enn epouz ki finn kre pou nou. Pa finn kre zom pou zom, oubien madam pou madam. Nou bizin sorti, fer dimoun kone, pas lemesaz. Li obligatwar lor tou mizilman. Kan ou rant dan laboutik, kan ou rant dan magazin, kan ou lor sime, ou trouv ou frer mousalman, dir li Islam, so pozision vizavi la, pa diskite. Me selman zis transmet lemesaz ki Islam li kondann lomosexualite. Islam li opoz lomosexualite. Lomosexualite, li enn gran krim dan Lislam. Li enn kiksoz ki haram. Ena mem bann oulama, zot amenn li nivo koufr. Lomosexualite, ena mem bann oulama, kouma Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi dir, lomosexualite ki fer li diferan, parski li atak sak selil dan ou lekor, lomosexualite. Bien difisil pou geri, preske inposib pou geri. Alor donk, fodre nou res lwin, parey kouma nou pe sove avek dife. Alor pas sa mesaz, ou bann frer, ou bann ser, ou bann kamarad, ou bann koleg, mem enn non-mizilman, zis dir li, mo relizion kondann lomosexualite. E parey kouma dan tou lalwa ena pinision, parey kouma dan Moris, si ou kokin ferm ou, oubien si ou touy enn dimoun, ou gagn tel pinision. Lontan dan Moris, ti ena pandi, ti ena pandi dan Moris. Alor sakenn so lalwa. Dan Lislam, so lalwa, lomosexuel bizin touy li. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "إذا رأيتم من يعمل عمل قوم لوط، فاقتلوا الفاعل والمفعول." Selwi ki to trouv zot pe fer laksion omosexuel, touy selwi ki'nn sibir sa e selwi ki'nn fer sa. Sa Lislam. Allah subhanahu wa ta'ala met so lalwa dan Koran. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب." Dan sa bann lalwa la, lalwa touy omosexuel, si vreman zot koupab, alor donk ena trankilite, ena prosperite pou lakominote. Ala, sa se nou pozision antan ki mizilman, transmet le mesaz, me li pa aret la mem, ordonn le bien, anpes le mal. Ordonn le bien, anpes le mal, li pa aret la mem. Bann ki kontan kouma ti toutou deryer politisien, zot bizin fer politisien la kone. Bann politisien mizilman ki kriye dan parlman, zot bizin dir, be relizion, nou pei enn pei ki relizion ena so plas. Nou pei, nou demokrasi dan Moris, relizion ena so plas. Relizion mizilman, relizion indou, relizion kretien. Alor donk, nou reprezantan o nivo parlman, kan to'nn vot enn parlmanter, ke se swa enn mizilman oubien enn indou, enn kretien, li reprezant enn kominote, parski nou tou kone nou vot o nivo kominote an zeneral. Sakenn protez so montagn. Me kan ena voy twa dan parlman, to sipoze poz enn kestion, be ziska kan nou pou toler de trwa maron depi Lafrans vini, vinn koronp nou sosiete isi? Depi konbien tan nou pou, depi kan, depi konbien zour ankor nou pou kontigne de trwa foter de troup, de trwa moufsidin, bann koripter depi Lafrans ki vini? Ou kone sa? Ena bann Franse ki vini, ena bann Eropeen ki vini, vinn eksit sa bann zenn la pou vinn lor sime. Vinn eksit sa bann zenn la pou vinn fer provokasion dan Plaine Verte. Pou fer provokasion dan landrwa a 90 % mizilman. Fer provokasion pou lager, la, la dir get sa bann teroris la. Me twa politisien, wi, pe pey twa, parski nou, nou vot twa pou to gagn to kas. Alhamdulillah, fer to travay. E parmi travay ki to sipoze fer avan zis to zis kriye, kriye, vedir kiksoz ki pe bat dan vid. Ale dir minis la, premie minis, be ki nou bizin fer pou protez nou bann relizion, pou protez nou bann kominote kont lamonte de lomosexualite? Ki nou bizin fer? Personn pa'nn dir, be bay, si omosexuel, ou pou al rann ou kont. Nou pa kapav fors enn dimoun pou sanz so natir. Li ena anvi swazir omosexualite. To viv to omosexualite an sekre, to problem ar twa. Mo pa pou al rant dan to lakaz pou al gete to omosexuel, twa, les mo verifie twa enn kout. Zame Islam inn dir sa. Zame Islam inn dir rant dan lakaz dimoun, oubien al louk li aswar, oubien met kamera kase pou gete dan aswar ki li fer. Li enn omosexuel ou pa enn omosexuel. Sa, zame Islam inn montre sa. Me selman to omosexualite, gard li pou twa. To omosexualite, gard li pou twa. Pa vinn fer inflians nou bann zanfan, nou bann tifi, nou bann garson, nou bann fami. Pa vinn provok nou. Be politisien, to bizin poz sa kestion. Premie minis, mo kone presion internasional lor ou. Nou bien konpran sa kiksoz la, ki ena New World Order depi Lafrans, depi Lamerik ki pe vini, depi bann, si to pa les donn fasilite bann omosexuel, be prosenn gouvernman to pa pou ladan. Nou fini, nou fer lezot rantre. Be minis la li per parski li kontan so pos. Me pa enn problem, minis, nou pa'nn dir twa al, vedir eradik zot lor later Lil Moris. To anvi fer pratik to malpropte dan to lakaz, get to zafer. Me nou ena enn drwa antan ki enn kominote ki relizion inportan dan nou lavi, indou, mizilman, kretien, tou, ki to pa vinn fer dezord dan nou landrwa avek to omosexualite. Sa se enn devwar de bann dimoun ki kapav remont sa parol la ver sa bann dan parlman, dir zot enn de bann kiksoz ki zot bizin koze, zot bizin pas sa mesaz, Premie Minis, ki nou problem enn sel zafer, pa les zot vinn provok bann kominote. Parey kouma zot pe vinn dan Plaine Verte, pou ena problem, pou ena lager si vinn dan Plaine Verte. Parey kouma si zot vini, zot vinn dan Karo Kaliptis, oubien dan laki andan, ou krwar bann katolik, bann kreol, al dan Trwa Boutik, bann indou pou les zot? Pa pou les zot. Parski nou kominote, tou nou bann relizion dan Moris pa dakor ar sa. Me gard zot dan zot kanpman, pa enn problem pou nou sa. Pa vinn fer dezord lor semin. Me sa osi, nou pa aret la, me nou bizin vizilan. Nou bizin vizilan, bann zenn, bann responsab bann masjid, bann responsab bann sosiete ki sinser. Zot bizin toultan ozege, veye bien, tansion ki kan ou res trankil, ou trouv enn kout bann inn debark dan Plaine Verte ek zot pavion, ki ou fer dan sa ler la? Ou napa gagn drwa les zot. Ou napa gagn drwa les zot vinn deranz nou trankilite. Dan lalegal, dan lalimit ki gagn drwa, nou bann avoka bizin dir nou, nou bann kiksoz ki nou bizin fer, sakenn bizin pran zot prop responsabilite osi, me selman fodre pa ki sa bann la pans pou vinn dan bann landrwa, ke se swa mazorite mizilman, oubien kretien, oubien indou, pou vinn fer koripsion parmi lasosiete morisienn. Lasosiete morisienn pa ti malprop, pa ti koronpi koumsa, eksepte ki kan bann malpropte depi Lerop, depi Lamerik finn vini, finn gat lespri nou bann zenn. Alor donk, sakenn de nou, a tou nivo, bizin pran zot responsabilite, ki nou fer tou, ki sa lane la osi parey, nou pa les zot enn pous, nou pa donn zot enn pous pou zot fer koripsion dan nou landrwa, tansion pinision Allah subhanahu wa ta'ala desann. Alor, petet, la, mo'nn gagn lot tit Khawarij parski mo'nn koz kont gouvernman. Alor donk, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou, protez nou tou, protez nou fami. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.